Siemanko, z tej strony Poketuba. Dzisiaj nagramy sobie opening ETB z Evolving Skies. Jest to mój drugi opening w życiu. Pierwsze to było ETB z Celebrations i tamte trzy karcioszki Umbreon, Blastoise i Luxray są właśnie z tego openingu. Stwierdziłem, że zacznę dokumentować to, co otwieram. Dlatego spróbujmy otworzyć tutaj ten boksik. Szczerze mówiąc, jeszcze nie przeglądałem nawet tego, co jest dostępne w serii, w secie Evolving Skies. Nie wiem, jakie karty są najbardziej pożądane przez kolekcjonerów. Jest książeczka. Ale warto samemu skolekcjonować kilka dobrych karcioszek. Proszę bardzo, jest przekładki, karty energii, sliwy, bardzo ładne. Bardzo mi się podobają te kolorki. Kości, kodzik i 8 boosterków z Evolving Skies. Super są te kolorki na tym boksiku. I zaczynamy. No zobaczymy. Oby drugi opening w życiu przyniósł coś dobrego. Powinno się przekładać cztery karciochy. Karta energii, woda. Woda. Golduck. Hardier. Swablu, Litleo, Chainchow, Deino, bardzo ładna grafika. Pumpka Bu, Laser się Ubat i Flapper. Ok. Drugi starek. Słyszałem, że z tych boosterków drop jest dość dobry, ale zobaczymy, jak pójdzie z tego ETB. Energia, Inbombi, Avaluk, Ribbon Badge, Bagon, Seedot, Slakot, super grafika. Tentacool. Słupat na rewersie i Pinsir LK. Trzeci czterek. Zobaczymy, jaki kodzik będzie. Kolejny zielony kodzik. Trzeci zielony kodzik. Oglądałem kilku youtuberów z openingami i chyba ma to znaczenie, czy zielony, czy biały kodzik. Scroll of the Flying Dragon, Krustle i Popotas. Zorua, bardzo fajna grafika. Psyduck, szczególna karta dla mnie. Rufflet, Rosie, Elemental Badge, Irrigant. Tak, kolejny starek. Coś nie daje, coś nie daje na mnie. Zobaczymy, jak będzie dalej. Biały kodzik. O, jest szansa. Cztery. Jest szansa na jakiś lepszy dropik, chociaż jakieś holo. Mrok. Popitot, Krustle, Monster Badge, Popotas, Lillipup, Nikit, ładna Carvana, Deino i uwaga,
Avalu Pariversie, Articuno Valeriańskie na holo. Tak. Sprawdzimy co dalej. O, inny zielony kodzik. Coś nie daje. Ten ETB. Sprawdźmy dalej. Spelius. Z innym zielonym. Copycat. Dino. Marip. Mubufet. Disk. Webu. Hopip. I Milotic. Lekka. Coś słabo z dropkami, żadnego V, żadnego mocniejszego dropiku, ale... Ale! Jeszcze karta pozostała w kolekcji. Może kiedyś uzbieramy cały secik. Kolejny zielony kodzik. Flat. Shake. Sielgon. Hopip. Hopip znowu. Hitmonchan. Fledgling. Bardzo lubię tego Pokemona. Tu disk na rewersie. Tielf. JW. Ładna karta. Aczkolwiek nie holo. No. Coś nie daje ten ETB. Czy coś odda? Biały kodzik. Raz, dwa, trzy, cztery. I jedziemy. Oby szczęście dopisało. Energia, Swedis, Nazliw. Goldak, super karta. Bardzo ładna grafika. Chinchou. Dino. Pumpkabu. Carvana. Gossiflor. Ubufet na rewersie. Buraldon 2. Bardzo ładna karta, chociaż centering jest do kitu. Zaraz ja tutaj o koszulku miałem. Super karta. Bardzo mi się podoba. Ostatni usterek. Ósmy, ostatni usterek. Sprawdźmy co dalej. Biały kodzik kolejny. Może coś będzie. Oby. Legia. Lighting. Powdom. Intakrowell. Robert Glows. Chinchou. Petil. Deino. Bardzo ładne są te karty z tego setu. Widzę. Teddy Ursa. Fibas. Carrier. I ostatnią kartą. Dragon na holo. Mam tutaj coś jeszcze. Jednego blisterka. Coś tak czułem, że ten ETB nie da, więc kupiłem kiedyś też w Empiku, może Umbreon, coś podpowiem, ktoś mi zgarnie kodzik pewnie. Coś takie podniecione, pokojnik. Dobrze, sprawdźmy co będzie. Ostatni dostarku z Evolving Skies. Kodzik dla mnie. Oby coś drobnęło. Rimball. Resolve. Hippopotam. Tentacool. Pumpkabu. Magon. Super karta. Love Disc. Seedot, Swobot na rewersie i kończymy Zoroarkiem holo.
No to by było na tyle z Evolving Skies. Trzymajcie się, siemanko.